Iban iqalluten-nni, nnan-awen ad txedmem entre la Kabylie et le Voilà, voilà. Cessez-le-feu en Kabylie. Alors, sinon, cessez-le-feu en Algérie. Ah. Bumedyen, amer yufi ad isserɣ Leqbayel akken, ad ten-isserɣ akk, s llufanat-nsen, s lemwac-nsen. Ad neqqim kan di imir-nni, mbeɛd, amek i wen-teḍra kunwi? Texdem les négociations, Bumedyen yugi, Lḥusin Ayt Ḥmed mbeɛd yerwel-d. Ah, mbeɛd yerwel. C'est pas sûr d tarewla i d-yerwel, d'abord, ilaq ad t-id-nini akka. Nett-id akka, parce que nniɣ-t-id akka. Ur yezmir ara ad yerwel yiwen di lḥebs Lḥerrac. Yella yid-i. Wwiɣ-as-d iṣurdiyen, fkiɣ-as-ten. Ceggɛen-iyi-ten-id Imeṛṛukiyen-nni. Anwa Imeṛṛukiyen, c'est des partis neɣ d lmaxzen ur d-ifkan idrimen? Lḥukuma, lḥukuma, le roi. Donc le roi yettak-d idrimen i la FFSG? Iɛawen-it, iɛawen-aɣ-d. Voilà, yettak-d, iɛawen-aɣ. Iɛawen-aɣ-d Imeṛtayen, yewwi-ten Imeṛtayen. Acḥal i wen-d-fkan? Fkiɣ kan i 900 melyun wid i d-wwiɣ nekk, le reste, ur ẓriɣ ara. Fkiɣ idrimen imezwura, nekk i ten-yefkan i Saɛid Saɛdi. 28 imelyunen, mbiɣ ara ayen i s-rnan wihin. Llan-d ttuceggɛen-d, qqimen ar ɣur-i, yewweḍ-d Ḥusin ad yezwir deg wida. Ma llan, nniɣ llan. Nefka-yas-ten-id, nceggeɛ-as-ten i Saɛid Saɛdi.